dit te Kwaro wa me Acholi balle tutwan kai nero kombeti kit ma wana Acholi wati kere dong pat ke Acholi ma yama choni tilegana tipori angeo area ni light tutwan e tujoy bere light machal daro madir konwa machal luak ni pato te Kwaro wa mier ke roji tutwan le kit mike wan wadwen tutwan wan lo tier matier pu angeo ke mene ma wana tiye ki aga ki patong kan ti wa mere konwa ki tit wate ke i patong kan we kwanyang ke mene makaka mere ti tere loko merio amero bere ni konwa machalo lwa yam Acholi kan berok tie ki riu ping Idimu dia memang pol wek merok bet pere, di kombe di merok dong tieba, anak ti yelo wakin mayam kiriu kiping, kiriu ki merok kombe di dong pere, cilega na tier ni yen pere jai lai te Kwaro eno ni kiduk di, wakin nen kirmi konywa ni riamo merok mati kai yelo wat twal, lokadong macero kagekone won kona tero wajani, cukul wa mekwa akwe. Kicharo, mipo piruara kwe. La dir legana pori inte light. En chukula che libera la dir lo wa ta weng la dir lo wa karo. Wi matek ki yaga no biru lo chukula kwe. En tu kino mama ke tim chukula kwe fere. La dir anda legi kikero ni mayini tikere. Macharan megu win kwacha kitim gimo ki chukula kwe. Kicheli wa chukuli pianti dogyo. Well, no dear, what walk in order to come at Legi Macharo na dear Rwot. Can my day like Kere, and any big cat to Logwani, it's him at whom the chuti BTG. Don't catch your Kakune, Legana Ferretini. Te Kwaro Acholi can my American right Kere, no barwa, me Acholi. Near Bear Wunuke, George McKay for you. Ki get looking, ki get way, water, can wear my wear it to full. Well, got a dear better do can no dear where we make a car actually. And I pay the long pull, and I do yeah, young, Milo and Inyim Rwot keep it the better tap, see a foil, for your beer to try. Foi masak mego logo tala ko mego priri kome logo magrejo foi masak dongchi mego mocho makale wan komatis wa mego ne